napalabas. Tapno mawayawayaan da Benito ken Ama Josep iti kuta dagiti bandido, inkagumaan ni Benito a tinungpal ti kiddaw ti komander dagitoy nga ikkanda ida iti tallo a baka. Agkedked ni Ama Josep gapu ta napudno ken ni Don Esteban nga amoda. Ngem kinuna ni Benito a dinto maduktalan ti Don ti panagkurangen dagiti tarakenda a baka iti rancho, gapu ta saan met a daytoy ti agay-aywan kadagiti baka. Nangsiloda ngarud iti tallo a bumaro, ket iti panangyabogda kadagiti tallo a baka nga iturong iti kuta dagiti bandido, dimteng da Don Esteban ken dagiti pannakabagi ti Linteg a dida napakpakadaan. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, El Oro con Sangre! Benito! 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 Aguray laengen idakami ditoy, Teniente. Ay, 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 ay. Da Señor Esteban. Benito! Ibbatam dagiti siningganam a baka. Bistadotan. Patiek a saandata pay a nakita. Kumlebtan ditoy karuotan. Karadatan tapno sigurado a saandata a makita. Makaammo ditan. Uray ket umadayon dagiti sininggananta a baka. Saandatan a makita. Teniente, aguray idakami ditoy. Sí, señor. Sí, Señor Esteban. Ay, agsardengta pay, Ama Josep. Narigat no madlawda dagiti aggaraw a pinuon ti runo a madalapusta. Sige, kumlebta ditoyen. Apay natallo laeng dagita nagkukuyog a baka dita, Luciano? Señor, nasingdanan met ti tengngedda. Ke? Dakes ti kaipapanan daytan, Luciano. Kitaen idakayo! Manang Pedrita? Apay, senyorita? Kayatka a makasarsarita. Oo, sige. Agtugtugawta ngarud ditoy hardin. Oh, madandanaganak ken ni Benito. Dikan madanagan. Napanen da Esteban? Amangan no pinatay metten dagiti bandido da Benito. Saanka nga agpanunot iti kasta, manang. Adda man ketdi ibagak kenka. Ania dayta? Kayatko a mapanka idiay ayan ni Mamang. Ibagam a kayatko a makita ken makasarita. Urayenta pay ni Senyor a sumangpet. Mabayag pay a sumangpet ni Senyormo. Mabiitka met laeng idiay. Agsublika a dagus apaman a maibagam ken ni Mamang ti bilinko. Sige. Dimo pakadanagan da Mang Benito. Patiek a makaawiddan. Kakuyog la ketdin ni Esteban inton sumangpet. Sapay koma a, senyorita. Ammom, Manang Pedrita, adayo a nadagdagsen ti pakariribukak. Ta agingga ita, diak pay la makasigurado no natalged ti kasasaad dagiti annakko. Diak pay ket ammo no makitak pay ida. Agsangitka manen? Malagipko ngamin diay maysa kadagiti singin. No masiguradok la koma a ni Julia ti ayanna, siguro, saanak unay nga agladladingit. Saanak ngata koma met a makonsensia unay. Ala, pagkalmaem ti riknam. O, sige. Mapanak ngarud idiay ayan ni Senyora Augusta. Ibagak a napateg ti pakasapulam kenkuana tapno umay a dagus. Ay, ay, agut-ot manen ti sugatko, Ama Josep. Ay, ket kasano? Ay, natungday ti pannakaagasna. Ania ngay? Ay, Benito, Rumuartan ditoy nagkul-ubenta. Awanen da Señor Esteban. Ay. Imbulosta dagidiay siningdananta baka a mayawat koma kadagiti bandido. Nakita met da Luciano ket daydiay. Inikkatda dagiti insingdanta a lanot. Di, mangsilota manen iti sabali. No siak ti masurot, saanen. Nagsublitan idiay patad, Benito. Ay. Saan a dadanon dagiti pannakabagi ti linteg dagiti bandido iti nagkutaanda. Saandata met a nakita. Isu a dida ammo no ania ti napasamak kadata, Benito. Wen ngarud. Nabatad ti nangngegta a panagsarita da Señor Esteban ken dagiti pannakabagi ti linteg. Saanda a nadanon dagiti bandido iti nagkutaanda. Masdaawak. Apay a saanda a nakita dagiti bandido? Naglemmengda ngata? Kasta ti ammok. Ay, sus. Nautek diay lakyen a pannakaliderda no awan dagiti panguloda. Ay, sus, mamisos. Ammona ti ar-aramidenna. Isu a patiek a naglemmengda laeng. Ha! Ha! Mapan didatayo pay idiay Villa Gabriel, Teniente! Ha! Ha! Makaskaskaw. Apay awan nadanon dagiti pannakabagi ti linteg iti kuta dagiti bandido? Pimmanaw ngatan dagidiay nakaraho? Ha! Ha! Nagasatkayo, ta nakasublikayo, Apong Osep, Mang Benito. Ay. Adu ti rigatmi. Imbag ta saandakami a nakita da Señor Esteban idi kaduana dagiti pulis. Nasayaat koma a no nakitadakayo. Dimo ammo ti sasawem, Luciano. Anay ko, sinalbag. Ay, ay. Limtegen ti napaltogan a gurongko. Sus. Ay. Benito, agimpeksyon dayta no di masigud. Itulodnak idiay villa, Luciano. Siliam ketdi. Diak sa kabaelan ti agkabalio a sisiak. Sige, itulodkan, Mang Benito. Itugotkon dagiti pinaburas ni Señor Esteban a prutas ken natnateng. Sige ngaruden. Ay, sinalbag. Kumarkaro ti ut-utnan. Ay. Benito. Señor, dispensarendakami. Anay. Apay dayta gurong ni sika? Aniat napasamak? Sinalput ti bala ti paltog diay maysa a bandido, Señor. Ania? Imbag ta nakalibaskami. Agurayka man. Ayan dagidiay a bandido? Awan nakita dagiti pannakabagi ti linteg a mangraut koma iti kutada? Naglibasda, Señor. Ania? Wen, Señor. Awandan idiay kutada. Diak masigurado dayta, uy. Makaammo ditan. Ania ngarud ti napasamak kadakayo? Apay nga adda sugat ni sika? Kua, Señor. Ay, agimbintoakon iti istoria. Makaammo. Kasarsarita ni siak ni sika, Benito. Señor. Ania ti napasamak, Benito? Ibaga ni sika! Ha? Nakariingen ti anakko. Umayakon, Gringo, anak. Ay, nagbiit la ket ti turogmon, aya. Nagriingka la a dagus. Ay, sapay nagbara ti panawen. Ania, anakko? Nagriingka la a dagus. Isunan, isunan, Gringo, anak. Kasta a ti good boy. Nagbiit ti turogmo. Diak pay la naibilag amin dagitoy dinaingko nga ikan. Apag-isu koma a madaingen ket mailakotan inton bigat. Ala, ituloymo ti maturog, anak, a. Uray ta addakan ditoy saklodko. Maturogkan, Gringo. Ta adu pay ti aramiden toy nasingpet a mamangmo. Ay, Apo. Agingga ita, mariribukanak pay laeng no pampanunotek ti inaramidko. Ay, diak nagtungpal iti saritaanmi ken ni Señora Augusta. Apaman a naalak daytoy nga ubing, awanen ti sabali a pinanunotko no di ti kaaddan ti anakko. Ket inyadayok a dagus. Inyawidkon ditoy lugarmi. Adayo unayen iti probinsia a nakayanakanna. Ket awan ti planok a mangisubli iti inana. Ah, Gringo, ituloymo ti maturog, anakko, ha? Siak a talagan ti inam. Dumakkelka a siak ti madakkelam nga inam. Panawento ti mangiturong no ania ti umno a mapasamak iti masakbayan. Maturogkan, Gringo, anakko. Ania ngay ti kinuna ni Señora Augusta, Señorita? Saanak kano a madanagan. Basta ikar-aragko dagiti annakko, kas inkarik idi inyawatko kenkuana. Ket isun ti nakakaammo. Narigat ti sasaadem, Señorita. Ngem biddut ti ipagbabasol kaniak ti asawak, Manang Pedrita. Awan ti sabali a lalaki a nangitalkak iti aminko, no di isu laeng. Kayatna a sawen, isu ti ama da Gringo ken Rafael. Dayta ti nakaladladingit. Tinallikudan ni Señor dagidiay bukodna nga annak. Singinda pay met ngarud a lallaki. Puro nga ag-Gabriel da Gringo ken Rafael. Isuda ti agtawid iti Hacienda Gabriel. Ngem anian, nailiddingdan manipud pannakayanakda. Sabagay, saan a managbaybay-a ti Dios. Dinaka baybay-an ti Dios gapu ta nasayaatka a tao. Dumtengto met laeng ti aldaw a mailinteg ti amin ket maisubli ditoy dagidiay singin. Isuda ti naikari nga agtawid ditoy asienda inton awankayon ken Señor Esteban. Hey! Ay, kitaenyo dagita alad Luciano! Amangan no adda nadadael ket makaruar dagiti baka. Wen, Apong. Ngem, amangan no marigatankayo a sumurot, Apong. Narigat nagdaliasat iti kabakiran. Ay, kabaelak pay, Luciano. Dakayo ketdi a. Kanayondakto met a pagdanagan. Dala koma ngaminen Astor ken Samuel ti kaduak nga agsawar, Apong. Maniaka kadi, Luciano. Ala ketdi. Mapantayon. Hey! Ya! Intay nga kada! Ha! Ha! Ay, apay la koma, iti panagsawarmi ket makitakon ti talaga a paginasinan iti nakaikalian ti boleto. Amin ammo da Luciano, no ania talaga ti gagara. No kastoy nga agsawarkami iti kabakiran a paset ti rancho. Dala ako, adda birbirokak. Ya! Ya! Manang Pedrita. Señorita, apay? Madanaganak ditoy sikogko. Apay? Dumlawak. Ta saan metten nga agkutkuti. Ania? Apay ngay? Kaano la idi kuti a kuti? Ngem ita ket di met nagkutkuti. Kua, amangan met no talaga a saan pay nga agkuti. Kapakpakitam met iti doktor. Wen ngarud. Awan kano met ti problema, ta nasalun-atkami met. Agurayka. Sigun iti padasko, saanen a managkuti ti maladaga iti uneg ti tian no dandanin rummuar. Ha? Kabulanamon, saan aya? Wen. Nalabit a dandanin rummuar. Amangan no aganakkan iti mabiit. Sapay koma ngarud a. Talaga a kayatko metten a maipasngay. Magagaranakon a makakita iti anakko. Nalaus ti panangdungdungngo ni Senyor iti sikogmo. Makunak pay ketdin a malipatannakan sapayen ni Senyor. Agpayso dayta, manang. No agsasao, maipapan amin ditoy anakko ti sasawenna. Bale, awanakon iti panunotna. Isu a patiek a magagaran metten a makakita iti anakyo. Wen, talaga a magagaranen. Naggasat la ketdin dayta nga anakmo. Awanen ti nagasgasat pay ngem isu. Manang Pedrita? Apay, sarapaam metten ti tianmo. Manang, agpasikalak sa metten. Sabali ti mariknak. Ha? Ay, ayabak ni Senyor Esteban. Mabiit laeng. Diosko, aganakak sa nga agpayson. Diosko, tulongannak. Ipalubosmo a makapagpasngayak nga agpadakami a nasalun-at iti anakko. Ania met ti agur-uray a gasat iti ipasngay ni Lolita iti maikadua a gundaway? Sadino met ti ayan ti maysa kadagiti singin nga annak da Lolita ken Don Esteban? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, El Oro con Sangre. Insurat para iti radio ni Leti Astudillo Aquino. Technical supervision, John Ligligen. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. El Oro con Sangre!